Wel, eigenlijk un di e servicionan cu Plan di Mayor ta brinda ta KIS. KIS ta un programa di intervencion cu yama Kinderen in een Scheiding. Anto esaki eigenlijk ta pa scolnan na Aruba, scolnan primario y secundario. Awor cu Plan di Mayor ta bezig cu e planning pa activa e KIS coaches pa por cuminsa cu e programa. Nos a duna un presentacion caba na PS de school, nos a bay Centro di Bario Dakota, unda cu nos a duna un presentacion di locual ta KIS na e mayornan pa asina nan por cuminsa registra e muchanan. Esaki eigenlijk ta e prome biaha cu nos tambe cuminsa cu KIS. Nos a haci un KIS pilot caba den luna di mei 2024, pero esaki lo ta e prome uitvoering oficial. Anto awor aki nos ta bezig cu nos ta bezig activa e KIS coaches dan prome pa asina por cuminsa yega na e muchanan tambe. Dus eigenlijk e meta ta den futuro pa por yega na tur scol na Aruba. Dus awor nos ta bezig tumando e stapnan pa por yega na esaki. Eigenlijk e personanan cu nos ta trahando den scol mes, tin di nan ta docente, tin di nan ta trahador social, IB'er, cabesante. Dus nos tin profesionalnan caba trahando den scol cu ta capable, dus cu por duna esaki na e muchanan pa KIS.